Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan syukur atau terima kasih selalu kita dahulukan sebagai ucapan rasa terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa hidayah, inayah, bidayah. Yang terlebih adalah nikmat iman, dan nikmat nang paling ganal jua didatangkan gasan kita berataan, seorang kekasih Allah yang mampu menyelamatkan umat kena, yaitu Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan dapat syafaat sidin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terlebih mudah-mudahan malam ini kita tanamkan niat pulang, kita baniat mengerjakan ibadah sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya orang nang baibadah berarti inya hamba. Bilanya hamba berartinya kada mengaku Tuhan. Jadi orang nang baibadah itu inya kada mengaku Tuhan. Orang nang kada handak baibadah inya mengaku Tuhan. Ibadah kita malam ini mengikut daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fardu ain, artinya wajib nang harus kita gawi, yaitu ibadah menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita duduk malam ini dicatat oleh malaikat berataan dan dilaporakan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba nang baibadah, sehingga kita mudah-mudahan diselamatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik menghadapi akan sakaratul maut, dalam kubur, di akhirat. Selamat jua kuitan kita berataan dan guru-guru kita berataan, barakat kita menunaiakan perintah Allah nang disampaiakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mendasar kita malam ini, jadi nang membawa kitab ini malam ini halaman 18 lah. Halaman 18. Kita mengambil bab sambungan minggu tadi, apa yang disampaikan oleh seorang ulama terdahulu, yaitu Al-Imam Rabbani ala billahi ta'ala Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Sidin meninggalakan apa-apa nang baik. Itulah ulama, perjuangan ulama gasan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ulama dahulu itu memandang umatnya Rasulullah, memandang kepada Rasulullah, itu orang bahari. Apa jar sidin, malam ini kita membahas masalah kita diperintah meninggalakan segala nang mubah. Untuk apa? Mendapatakan martabat nang mulia. Berkata seorang ulama, Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, beliau ini kutub dulu, kutub di zaman sidin. Dan jar sidin, tinggalkanlah segala nang mubah. Kenapa meninggalakan nang mubah? Karena menuntut untuk mendapatakan segala maqam, martabat nang tinggi. Jadi ujar sidin, Amun handak mendapatakan satu kedudukan, martabat, arti kedudukan itu apa? Martabat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti mubah itu kan hukum Islam tuh. Hukum Islam itu kan ada wajib, ada sunat, ya lah. Ada mubah, ada makruh, ada harus, ada haram. Itu hukum Islam. Artinya nang mubah itu bila digawi kada bapahala, ditinggalakan kada bapahala jua. Ujar bahasa kita itu gawian sia-sia, gawian kadada manfaat. Ujar bahasa kerennya itu apa? Mahabisakan waktu aja. Nah, jadi ujar sidin, bila gawian tu kadada manfaatnya, gunanya tu kadada jua, hasilnya tu kadada jua, padahal kada badosa, kada. Kada badosa manggawinya, kada. Artinya kadada manfaatnya, gunanya kadada jua, hikmahnya kadada jua, tinggalakan. Jangan digawi. Jadi arti mubah itu digawi kada bapahala jua, ditinggalakan pun kada bapahala jua. Artinya gawian itu ya mahabisakan waktu aja tuh deh. Nah, ini jar sidin. Amun ikam handak mendapatakan martabat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam artian sidin ini menyuruh kita meisi waktu itu nang bermanfaat. Bermanfaat itu gasan diri, arti diri itu apa? Gasan menyelamatakan diri saurang. Kena, baik kena sakaratul maut ataupun di dalam kubur ataupun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang disuruh sidin nih. Jadi jar sidin tinggalakan nang gawian itu, tinggalakan. Jangankan kada bermanfaat, apa, jangankan badosa, nang kadada dosanya aja jar sidin jangan. Sebagaimana kaitu jua Tuan Syekh Muhammad Seman bin Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Sidin kaitu jua. Telah berkata Sayyidi Ali Al-Marsafi rahimahullahu ta'ala, kada sah jar sidin. Sidin kalau menafsirakan kada sah. Atau kenapa? Atau kada bujur bagi seorang murid. Seorang murid nih tetap kada sah jar sidin, kada bujur. Nang handak menuntut makam nang tinggi. Oh, kisahnya mengaji. Macam-macam nang dikaji supaya kisahnya mulia tadi. Oh, kada dapat jar sidin, kada kawa dapat apa-apa, kada. Kada jadi apa-apa. Kacuali inya hingga ia meninggalkan perbuatan nang mubah. Jadi jangankan nang badosa, gawian nang kadada hasilnya aja ditinggalakan. Itu jar sidin. Atau perbuatan nang dibolehakan. Dan hendaklah ia menjadikan kedudukan setiap nang mubah dalam meninggalkannya merupakan perintah syar'i. Nah, ulama mamadahakan bahkan meninggalakan nang kadada hasilnya itu dijadiakan jar sidin dalam diri itu sebagai perintah syariat. Artinya kebiasaan, dibiasakan sebagai perintah syariat, artinya menggawi nang kada karuan itu tinggalakan. Tinggalakan. Jadiakan itu perintah syar'i, syariat, dari hukum sunat atau nang utama, dan menjauhi nang mubah seakan-akan dilarang daripadanya dengan hukum makruh tanziyah. Apa itu makruh tanziyah? Makruh itu bila digawi kadada pahalanya, bila ditinggalakan dapat pahala. Makruh. Bila digawi kadada jadi pahala, bila ditinggalakan dapat pahala. Tanziyah itu ujar kita harus ditinggalakan. Jadi makruh tanziyah ini jaka ibarat itu parak banar pahumaannya lawan haram, kaitu ah. Jadi lawan haram itu parak banar sudah. Parak banar. Jadi makruh tanziyah, makruhnya aja digawi kada bapahala, ditinggalakan kita mendapat pahala. Tanziyah itu tinggalakan. Kanapa? Karena makruh ini jaka ibarat itu parak banar, alahan pada badingsanak lagi sudah lawan haram. Apalagi nang ngintu, jar sidin. Apalagi nang ngintu. Sedangkan makruh nang ngintu ja luar biasa. Nah, itu urang sebagaimana kaya itu jua seorang wali-wali Allah nang tadahulu, termasuk Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani menggawi. Tuan Syekh Muhammad Seman, sidin nang halal aja ditinggalakan sidin, apa pahamnya? Karena jar sidin walaupun halal tapi manfaatnya kadada jua. Tinggalakan sidin. Nah, membuang-buang waktu artinya adalah. Artinya napa? Orang-orang dahulu, lihatlah makamnya. Cucuk pengarang kitab ini kan seorang napa? Seorang wali Allah, pernah sidin menduduki makam kutub di zaman sidin. Kaitu sekalinya sidin. Artinya jangankan manggawi nang kada baik, jangankan manggawi nang haram, sadang nang kadada hasilnya sidin kada handak manggawi. Kada handak sidin manggawi. Lah. Dan sesungguh-sungguh telah sepakat ahlu sufi atas bahwasanya setiap urang nang menyiapakan bagi dirinya untuk mengerjakan segala nang dibolehakan atau didengarakan seperti segala rakhsah, apa itu, nang ringan-ringan, perhatiakanlah, tanpa mengerjakan azimah. Apa itu azimah? Amalan nang barat-barat, niscaya tidak akan datang atau tidak memperoleh darinya oleh sesuatu dari yang namanya maqam atau pangkat nang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perhatiakanlah, ulama seorang sufi ada menyampaikan, ini sudah nang menjalani sufi. Ada kita ni maraki rumah sufi aja balum. Ini sudah ulama sufi ini, sidin mengisahkan perjalanan sidin ini. Ada kita ni hanya mengisahkannya, dan mengisahkannya ini artinya sedang menjelaskan ini, nang memuat di sini ini sudah menduduki makam sufinya. Sudah sidin. Ujar sidin, amun ada tu handak kita mendapatakan makam nang bagus, artinya makam atau pangkat nang mulia di sisi Allah, tapi gawian ibadah nang apa, perhatiakanlah, nang mubah haja ditinggalakan, lah sudahlah, nang makruh tinggalakan, ibadah nang digawi handak mancari nang ringan-ringannya aja. Nang ringan-ringannya aja nang dicari. Artinya nang ringannya aja, kayapa nang ringannya? Nang baratnya kada hakun. Apa jar sidin? Ikam kada mamparoleh apa-apa. Nang digawi itu nang ringan-ringannya aja. Nang barat-baratnya kada hakun. Jaka ibarat diperintah, diperintah tuh. Nah, jar guru, misal, ujar Rasulullah, baca ikam nang ini 1000 kali. Adalah haja nang 100 haja ah, jar. Nah, nang itu nah, mancari nang ringan-ringannya aja. Atau baharap inya minta ujian nang ringan-ringan aja. Sedangkan inya mampu. Apa ujar ulama, ikam kada mamperoleh darinya sesuatu nang namanya maqam atau pangkat nang mulia. Jadi jaka ibarat kaya ini nah. Ada urang bapandapat dalam hal manggawi amar ma'ruf nahi mungkar. Kada jar, bah malihat nih. Ini kita bahas di beberapa sisi ini lah. Arti dari beberapa sisi itu, dari sisi fikihnya, dari sisi tauhidnya. Allah melewati Rasulullah tu sudah memerintah, bila ada melihat satu kesalahan atau kezaliman, nang ikam gawi badahulu tu, cara managurnya dengan apa? Perbuatan. Bila ikam kada mampu dengan perbuatan, hanya dengan perkataan. Kaitu kalo. Bila kada mampu dengan perkataan, hanya dengan doa. Kada kita apa? Melihat nang kada baik, doakan gin. Nah, ya nang ini macam nang ringan-ringannya aja. Ya kada apa-apa kalu haja ya lah. Kita doakan ai. Kada kawa pang mun kita managurnya. Amun kita tagur, nya sarek kena. Nah, nya. Nang dicari napa? Nang ringan, nang ringan-ringannya. Nang badahulu, nang baratnya kada handak manggawi. Imbah nang barat, urang nang manggawi disuruh. Limbah nang ringan, sorang nang pun gawian. Kaya apa itu ya? Kaya apa handak makamnya mulia di sisi Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sidin tu memerintah, jar sidin, siapa nang gugur di medan perang, syahid. Disambut sudah oleh bidadari. Rasulullah menyuruh tu, Rasulullah tu kada pernah tinggal. Rasulullah nang bacabur, hampir kada pernah peperangan-peperangan tu Rasulullah tu batinggal, hampir kada pernah. Umpat tarus sidin. Jadi Rasulullah tu bilanya sidin manyuruh, sidin tu manggawi badahulu. Artinya napa? Bila sidin tu mambawai perang antara dua hidup lawan mati, sidin suruh, sidin perintah, sidin janjiakan, sidin tu tulak. Kada kita kada. Bila nang baratnya tu aja urang nang disuruh ya lah. Aja ikam jadi. Bila nang ringan-ringannya, nah itu gawian aku tu. Nah, inya. Bila nang barat-baratnya ngalih kena aku jar. Purunlah menyuruh aku pulang nih. Padahal masih mampu. Jadi nang barat kada handaknya manggawi, nang ringan-ringan aja nang digawinya. Imbahnya nang ringan inya apa iyanya. Imbah nang baratnya manjanak mata hidungnya gin kadada. Apa jar ulama? Ikam kada memperoleh apa-apa sesuatu pangkat apapun di sisi Allah. Kada jadi apa-apa. Inya. Jadi napa ya? Segala gagawian itu sesuai dengan kadar kauyuhannya. Jadi ada nang gawian itu kelihatan ringan, pulang nih dibalik. Bilanya kada tegawi itu barat tu gawiannya. Contohnya apa ya? Rancak sampai aja. Contohnya ringan banar. Ringan aja. Gawiannya ringan padahal, tapi kada tegawi. Berarti gawian tu barat. Ada gawian barat, nang ringan aja kada tegawi, apalagi inya tu barat. Contoh apa? Sembahyang basiwak aja. Bujur lah. Kadada siwak bisa dengan anu baju nah. Iyalah. Manggo nah handak bausali nah kaina. Kadada bisi siwak, ayo lawan lengan baju barang, anu surban barang. Kan hadis nih. Digosok. Berat lah gawiannya lah. Kada kalo. Kanapa kada tegawi nah? Kada ingat lah. Jadi iya tu pang gawiannya kababaratan. Jakanya ringan aja gawian tegawi. Itu gawian ringan tapi kada tegawi berarti barat. Ada gawian barat tambah kada tegawi lalu. Nang ringan aja barat, Nah, handak bausalli, nah, kaina, nah, nah. Basiwak. Kada tagawi jua. Kanapa? Kada ingat, jar. Berarti gawiannya barat. Nah, nang intu aja gin dulu. Nang ringan-ringan. Jangan itu, jar lah. Masuk ka jamban aja gin. Ya kada ingat tarus, ya sudah ka dalam, hanyar ingat dahulu batis kanan. Nah. Nang intu ja dahulu. Kada usah ngalih-ngalih. Ya, babaju aja. Ya kada ingat tarus, ya sudah takancing, hanyar ingat dahulu kiwa tadi. Mun maingatakan apa, bulu mangatam, maka ingat banar kita ya lah. Mun maingatakan sunah Nabi pina barat, berarti kanapa? Gawian tu barat. Handak nang ringan-ringan aja. Amun gawian sorang, mah ingat banar. Liwar ingatnya. Bila gawian nang diperintah, ngalih banar lah, liwar ngalihnya. Aja mudah-mudahan nih. Mudah-mudahan diberi pertolongan aja oleh Allah lah. Kaini nah, sama majelis nih. Gawiannya kaini ja nah. Mandangarakan, simak, belajar, niatakan menuntut ilmu, ibadah sudah. Kada ngalih kalo? Bayar kada, apa kada? Menggugurakan kewajiban sudah, kada ngalih kada? Kalau gawiannya berigat kada? Oh, gawiannya membawa cangkul, pahat, tokol, kadada. Bagus banar disuruh basuci pulang. Dari hadas besar, hadas kecil, kada ngalih gawiannya. Kada tahunya nang kaini ni sebuah cabang surga. Cabang di pohon tu, di pohon tu ngarannya ada apa, sebuah pohon. Nang pohon itu cabangnya tu ada di dunia, ya nang ini majelis. Dan setelah kita bubar, kena melapor nih malaikat nih kepada Allah. Gawiannya kaini ja nah, ibadah sudah. Iya, barat jua. Barat jua. Nah, inya kaitu. Jadi nang handak nang ringan-ringan aja. Nang ringan kaya apa? Buka YouTube. Nah, aku biar kada ke majelis, melihat YouTube tu pang sudahnya. Nah, itu nang ringan sudah. Karinganannya kaya apa handak mendapatakan apa-apa. Kada ngalih padahal lah. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah. Itu aja dulu. Insyaallah kita sambung minggu akan datang. Ini berataan ni pina kauyuhan, uyuh mangatam. Uyuh kita banyak uyuh. Kita bahas ulang perjalanan. Perjalanan kita nah, tumatan hidup ini, artinya sejak kita berjanji lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala memasuki tuh, artinya hidup. Hidup nang dimaksud apa? Hidup di dunia. Untuk apa hidup di dunia? Untuk singgah melanjutkan perjalanan. Perjalanan ke mana? Yang dinamakan mati. Mati artian dalam jasad. Setelah ruh ditinggalakan, meninggalakan itu mati ngarannya jasadnya. Dikatakanlah wadah ruh itu mayit. Nah, ruh itu tadi tetap akan dimintai pertanggungjawaban apa nang diolah di dunia nih. Baik nang digawinya, di sana pun kena dapat kebaikan. Buruk nang digawinya, nang di sana pun inya akan dapat keburukan. Artinya apa nang diolahnya di dunia nih, di sana kena tetap akan dipertanggungjawabakan. Apa aja inya, ayo terserah aja. Makanya minggu tadi kujelasakan, aja jar Allah dunia ni ampun ikam pang. Artinya ampun ikam napa? Tasarah ikam pang dunia ni. Ikam tahalang, tabujur, tasumbalit, tajungkang, manggawi nang haram. Tapi ingat ikam, kena ada hari pengadilanku, ujar Allah. Minggu tadi kita sudah membahas sampai ke masalah, membahas sedikit tentang sirat, jembatan nang harus diseberangi. Itu perjalanan kita dalam hari kiamat kena. Perjalanan yang mana di jembatan itu Allah menyediakan tujuh pos pulang, ya. Dijelasakan minggu tadi lah. Nah, sambungan minggu ini, jambatannya itu nang kita seberangi itu bediam aja kah? Kaitu nah. Jambatannya tuh, Kalu ai bisa kaya jambatan di Martapura, jambatan nang baayun. Kan jambatannya sudah halus-halus jar kita. Kita seberangi tuh. Tapi jangan putus asa lah. Ada ja nang sampai manyabarang. Ada nang bajalan sacapat kilat. Ada nang bajalan biasa dengan senyum-senyum. Ada nang merangkak. Artinya itu apa? Kawa aja diseberangi. Nah, gawian kawa dan kadanya menyeberangi itu kena di dunia ni ulahannya. Kalu pang kena dilajari guru, anu nang ai jar sidin misal. Kena bila ikam handak anu kena menyeberang Shiratal Mustaqim tu baca aja. Atau kena ingatakan muhaku jar sidin ni lah. Apalagi nang dibaca di situ, kada dibaca-baca lagi, nang digawi itu di dunia ini. Mau handak celaka di sana gawiannya di dunia ni jua, handak selamat di sana kena kita di dunia ni jua. Kada di sana kada gawiannya di dunia ni jua. Kada di sana kada kena. Qala Nabiyyu alaihi salam, "Innallaha ta'ala khalaqa 'alan nari jisra." Minggu tadi lah, neraka itu di atas punggungnya jahanam. Jadi jembatan itu dibangun di atas punggungnya jahanam. Jadi nang selamat itu kada sedikit jua. Cuman jambatan itu dikisahakan, "Wal jusuru tattaribu kassafinati fil bahri fir rihil asifin." Oh, jambatan tu ternyata napa? Baguyang-guyang sakalinya, tattaribu, sudah halus-halus jambatan tuh. Tajam-tajam sudah di bawahnya neraka. Sakalinya bila dijalani jambatan itu napa? Tattaribu kassafinati. Baguyang. Nang kaya napa? Kassafinati. Nang kaya perahu. Jangan nang baguyang, nang batahan nang itu, nyata tu guguran dah kita ya lah. Apalagi jambatannya baguyang sakalinya jambatan nitu. Nang kaya napa? Kaya perahu. Nah, fil bahri, perahu napa nang di laut? Firrihi asifin. Nang kaya apa perahu nitu di laut? Nang kaya nang ditiup oleh angin kancang. Masya Allah lah. Bayangakan aja gin dulu. Kita di dunia nang nyata ni ja nah, manyabarang, kada usah nang tajamnya tu nang kaya napa, rambut balah tujuh. Galam nang kakaya batang paha tu jadi handak sabuting. Nang di sabarang itu lah 3 meter, papingkutan kadada, kada usah baguyang, sudah nyata dah tagugur sudah. Nang ini tajamnya itu, kahalusannya itu nang kaya rambut dibalah tujuh. Yalah. Imbahnya itu pulang baguyang pulang. Nah, di situ nah jadi renungan sorang. Maka di bawahnya itu neraka. Artinya mati kah sudah kaitu ja keadaannya, kada, kawa aja diganalakan ayu, kada handak kah selamat, kaitu nah. Di dunia ni gawiannya. Apa minggu tadi dijelasakan? Kaimanan didalami behimat. Imbah itu apa? Urusan apa-apa minggu tadi? Dalami behimat. Supaya apa garang? Supaya kena kita tu bujur-bujur dapat pertolongan kawa manyubarang. Selamat kita. Jadi jangan sombong hidup ni. Nah, kisah handak, oh, anu, ikam lah taat-taat, aku ni pang menyelamatakan ikam kena, oh. Rasulullah nang beri syafaat. Cuman Rasulullah beri syafaat itu, Rasulullah menitipakan syafaatnya itu kepada ulama pulang. Orang-orang saleh, contoh kaya Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani dititipakan syafaat Rasulullah, ada berapa sidin kawa masukakan orang. Artinya memberi pertolongan. Kita ini mengandalkan ibadah, semata-mata ibadah, handak kena selamat di akhirat, oh, kada kawa. Iblis harat banar ibadahnya. Harat pada kita. Cuma kena itu kita selamat ini karena pertolongan. Apa pertolongan itu bentuknya? Syafaatnya Rasulullah. Pertolongan ulama nang mendapatakan syafaat Rasulullah untuk dibagiakan. Pahamlah? Itu ja. Kada ada jalannya kita ini. Kalu pang kita kawa ini ni kena kaini, oh kada kawa, kada ada jalannya. Oh ibadah ku ni kada kurang, aku ni ini, oh kada sedikit sudah ahli ibadah nang lus apa tacabur, artinya napa, nang celaka kena. Nang mampu menolong tu hanya Rasulullah. Syafaat sidin aja kena. Nah, apa nang kita gawi ini mudah-mudahan menyenangakan hati Rasulullah. Karena kita menggawi ini apa nang diperintah oleh Rasulullah, pahamlah? Jar Rasulullah, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Wajib bagi ikam. Rasulullah nang menyuruh, datang mana? Datang Allah jua ai. Hanyar kita membuka ini masalah fi zikrin nar. Masalah mangisahakan neraka pulang. Kayapa garang neraka bila gugur dari jambatan itu, kita gugur ka dalam neraka, kayapa garang neraka itu? Fil khabari anna Jabrail alaihi salam atan nabiyya alaihi salam. Dalam khabar disabutakan bahwa malaikat Jibril alaihi salam itu pernah mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sebuah khabar, ulama mengisahkan. Faqala ya Jabrail, sif lin nar. Lalu Nabi itu setelah didatangi oleh malaikat Jibril, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu ada betakun. Ujar Rasulullah, "Ya Jabrail, wahai Jibril," jar Rasulullah, "sif lin nar, jaka iba tu kisahakan pang, gambarakan pang lawan aku, wahai Jibril." Ujar Rasulullah nih, "Gambarakan lawan aku, kisahakan lawan aku mengenai apa? Mengenai neraka." Rasulullah ni betakun lawan malaikat Jibril, minta kisahakan gambaran neraka. Artinya napa? Minta kisahakan nih. Faqala innallaha ta'ala khalaqan nar fa'auqadaha alfa amin hatta ihmarrat. Lalu malaikat Jibril itu bepandir, bekata nih, ujar malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, khalaqan nar, Allah Ta'ala itu, wahai Rasulullah hai, menciptakan neraka, fa'auqadaha, lalu Allah Ta'ala itu menyalakan." Setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan neraka, Allah nyalakan pulang neraka itu. Berapa lawasnya menyalakan? Alfa amin. Berapa ini? 1000 tahun. 1000 tahun. Sedangkan nang neraka nang itu ja kisah Nabiullah Adam alaihissalam handak memasak sesuatu, dihabarakan oleh malaikat, "Hai Adam, jangan mamakan makanan nang mantah. Nang bagus itu nang sudah basumbalih. Limbah basumbalih lalu dimasak." Ujar Nabiullah Adam alaihissalam, "Wahai malaikat, nang kaya apa aku memasaknya? Memasaknya kaya apa? Lawan apa aku memasakinya?" Ujar malaikat, "Lawan api, Adam ai." Ujar Nabiullah Adam alaihissalam, "Kaya apa aku mendapatakan api?" Minta pang, mengadulah malaikat napa? Malaikat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya Adam ini parlu api. Artinya membutuhkan api gasan bamasak-masak. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Jibril, ayo ikam datang ka sana, ka wadah malaikat Malik. Pinta, jangan banyak, sedikit aja. Pinta ikam sedikit aja, gasan keperluan Adam di dunia. Dipintaakan oleh malaikat nih. Ujar malaikat Malik, kira-kira nih, ujar bahasa kita seganggam cukup. Oh, ujar malaikat Jibril, seganggam malaikat Malik ai hancur lalu. Umbah siapa ganalnya? Sebesar sawi, biji sawi. Ujar kita tuh sawi itu ada nang menafsirakan bayam. Nang kaya biji bayam. Halus banar. Minta malaikat ini api dari neraka nang biasa nih. Neraka nang biasa dibawa, api nitu dibawa. Setelah dibawa, handak langsung diandak dijulung Nabi Adam. Oh, jangan, jar Allah, basuh dulu malaikat ai. Dibasuh tujuh lautan membasuhnya, jar. Dibasuh. Api nitu dibasuh dulu. Imbah dibasuh, tujuh lautan dibasuh, ditahan pulang. Berapa ratus tahun ditahan mandinginakannya. Hanyar dititipakan, diantar ka dunia. Gasan apa? Gasan Nabiullah Adam bamasak-masak. Babaya diandak, diandak di gunung, tambus ke bawah pulang. Diandak di puhun, hangit puhun. Ah, ajar malaikat, di mana maandaknya nini? Kayanya apa? Babaya maandak hancur, babaya maandak hancur, ambil pulang, hanyar dibulikakan ka neraka pulang. Jadi wayah maandaknya ja kadada. Nah, kalalewatan api nang itu ja, kalalewatan ngitu jadi api di dunia ni kalewatannya ja. Nang jaka ibarat itu diandak di pohon, pohon benyala, nah, penyanyalaan nang itu ja nang di api, jadi api dunia nih. Nang asli nang sudah bebasuh nang berapa tujuh lautan itu, tu dibulikakan pulang, udah maandaknya kadada. Diandak di gunung-gunung meleleh, lautan-lautan karing pulang kaya apa? Sedikit banar. Nah, nang ini lalu dikisahakan oleh malaikat Jibril nih lawan Rasulullah, kaya apa keadaan neraka tuh? Keadaan neraka tuh kaya apa? Oh, ternyata Allah menciptakan neraka itu, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyalaakan neraka itu selama apa? Alfa amin hatta ihmarrat. 1000 tahun sampai warnanya tuh napa berubah jadi apa, hatta ihmarrat, sampai apa, warna merah. Jadi neraka tuh sampai warna merah apinya tuh nah. Berapa tahun menyalakannya? Dinyalakan. Gasan apa Allah menyalakan ini? Oh, gasan memanggang kita-kita nini. Nang cakah-cakah tuh sekalinya. Nang sombong-sombong, sombong artian luas. Nang pina kada mengakui lawan Allah, nang pina handak harat pada Allah, nang kada ridha lawan apa nang diberi Allah, banyak. Nang kada tunduk sujud lawan Allah, banyak. Limbah itu pang pulang, summa auqadaha alfa amin hatta bayda, apa, abyaddat. Limbah itu, limbah 1000 tahun dinyalakan Allah, Allah nyalakan pulang api ini sampai berapa? 1000 tahun pulang, alfa amin, 2000 sudah tahunnya. Nang asalnya habang tadi berubah api ini menjadi napa? Menjadi putih. Api itu nah habang asalnya, timbul jadi putih, dinyalakan 1000 tahun pulang. Limbah itu pulang, summa auqadaha alfa amin hatta aswaddat. 1000 tahun pulang dinyalakan Allah, 3000 tahunnya. Sedangkan kita hanyar mengatik kompor nah itu aja lah. Babaya dikatik. Kada usah beribu tahun, hanyar dikatik tu ja hanyar. Kuning aja masih warnanya tuh. Andak pang tangan kira-kira. Nang kisah kajian nang 78 untalan tu andak pang kira-kira kaya apa? Kompor aja, tak katik. Kada usah bajajarak semenit, kada usah babayar katik, andak langsung tangan kira-kira kaya apa? Ini 3000 tahun menyalakan. Nang sampai warnanya pulang berubah jadi napa? Hitam. Hirang warnanya pulang api ini. Tumatan habang berubah putih, berubah pulang jadi hirang. Fahiya sauda'u kallailil muzlimi. Nang mana neraka itu hitam warnanya. Nang kaya apa? Nang kaya Kallaili, nang kaya malam. Muzlimi, malam nang kadap kaya apa? Nang kaya apa jar urang bahari? Uma kaya ditapak kadapnya. Nah, kaya itu nah. Kaya apakah? Kadap sudah kadap, tapak di muha kira-kira, nyata kada melihat lalu kan, kaya itu kira-kira nih lah. Jadi neraka itu sampai berwarna hitam. Hitam. Apakah kepanasan nih? 3000 tahun menyalakannya aja. La yatfa'u lahibuha wala takhmidu jamratuha. Nang mana neraka itu kada padam lagi nyala apinya, kada. Wala takhmidu jamratuha. Sampai api itu kada mati lagi bara apinya, kada. Limbah dinyalakan 3000 tahun, kada pernah padam lagi dan apinya pun kada mati lagi. Api aja kah? Di dalam neraka tu api itu ja kah nang banyala? Kada pulang, wahai Rasulullah ai, jar apa, malaikat Jibril. Sebagaimana qala Mujahidun, Imam Mujahid ada berkata, menyampaiakan nih, ujar Imam Mujahid, inna li jahannama, sesungguhnya neraka jahannam itu pulang, hayatin ka'anaqil bakhti wa aqariba kal bighal. Di dalam api nintu pulang, dalam api neraka tuh, kada nang api ja kada, sakalinya ada ular pulang. Ka'anaqi, nang mana ular itu nang kaya pinggulu unta, kaya apa? Pinggulu unta, bakhti, nah, nang kaya pinggulu unta. Nah, wa aqariba kal bighal. Baitu pulang kalajengking, nang ganalnya itu napa? Jaka ibarat apa? Bighal itu jar kita tuh napa? Kaya anak kuda. Uma, di dalam api itu sudah panas-panas. Ternyata di dalam api itu jua ada napa? Ada ular. Nang ular itu nang kaya pinggul onta ganalnya. Lawan ada kalajengking, nang kalajengking itu nang kaya anak kuda ganalnya aja. Sudah api, api nang kaya itu, nang kaya itu pulang dalamnya. Nah, fayahrabu ahlun nar ilan nari min tilkal hayati wal aqaribi. Maka apa, bukahan berataan buhan penghuni neraka ini ilan nar, kepada apa? Neraka ini. Kenapa inya? Karena melihat takutan lawan ular, lawan kalajengking itu. Kemana bukahan? Sampai pulang dipatuknya pulang. Nah, kaya itu nah. Habis. Sudah neraka, neraka lah. Ular pulang, nah kaya itu ganalnya. Kalajengkingnya bilang nang kaya anak apa? Nang kaya anak kuda ganalnya kaya apa? Ya. Nang kaya anak kuda. Dalam api nintu. Nah, ruwiya fil khabar annallaha ta'ala arsala Jabrail alaihi salam ila malakin nar bi an yakhudha minan nar. Nah, nang kukisahakan tadi, bahwasanya Allah Ta'ala itu pernah mengutus apa, malaikat ke mana handak mengambil api. Tadi aku kisahakan badahulu lah. Ternyata kita tatamunya di sini kisahnya. Nah, dalam kitab ini ada jua. Sampai malaikat lalu betakun, malaikat Malik betakun, qala Malikun, ya Jabrail, kam turidu minan nar? Qala Jabrail, uridu minha miqdara tamrati. Jadi jar malaikat Malik betakun nih lawan malaikat Jibril, saapa ikam handak minta? Nu kisahkan tadi. Nah, ternyata di kitab ini ada jua kisah itu, mengisahkan nang masalah neraka ini lah, masalah neraka. Ada jua dikisahkan. Kaya apa garang? Di neraka tu kaya apa garang? Nang paling ringan tu kaya apa garang? Betakun pulang nih Rasulullah, Jibril, jar Rasulullah, neraka itu nang paling ringan, Jibril, kaya apa garang di neraka itu? Qala Nabi alaihi salam, inna ahwana ahlin nari azaban man lahu na'lani minan nari yughla minhuma dimaghuhu. Jadi ujar Rasulullah bersabda, sesungguhnya, jar Rasulullah, innaha ahwana, sesungguhnya nang paling randah ni nih, ahlin nar, nang dirasakan ahli neraka, tahulah. Azaban man lahu na'lani minan nar yughla minhuma dimaghuhu. Nang kaya apa garang nang paling ringan, ujar Rasulullah, mengisahkan ajab neraka ini nih, ialah urang nang memakai dua sandal, jar Rasulullah, sandalnya tu daripada minan nar, daripada api, yughla minhuma dimaghuhu, di mana sandal itu bila dipakai otak mendidih. Kenapa? Karena dua sandal itu, itu nang paling ringan, jar Rasulullah. Jadi urang batakun, jar Rasulullah, kaya apa garang ringan? Paling ringan neraka tu kaya apa garang? Ujar Rasulullah, kena ada urang memakai dua sandal. Di neraka tu sandal aja dijulungi. Itu nang paling ringan. Dijulungi sandal, nang mana sandal itu bila dipakai, jar Rasulullah, lah, nih otak nih nah. Mendidih otak nih. Artinya tambus panasnya sandal nih nah, tambus ke otak nih nah. Tambus dusa siapakah itu kada tahu jua lah. Nang kaya apa bunyinya? Kama yughlal mirjal fayasma'uhu jiranuhu. Nang mana panasnya otak orang itu mendidih itu, jar Rasulullah, nang kaya apa rinjing? Sampai urang di higa aja, jiranuhu tu urang tetangga aja mendangar kaya apa. Mengguraknya apa, mengguraknya masakan tu nah. Kaya itu bunyinya, jar Rasulullah, otak urang tu bebunyi. Akibatnya apa? Memakai sandal aja. Kada ngalih-ngalih kada. Kalau pang istilah kata nang menggurak, menggurak aja gitu. Kada, sampai bunyi mengguraknya itu tetangga aja mendangar. Itu jar Rasulullah mengisahkan. Lah, saking karasnya tadi inya mendangarakan nang tadiam Rasulullah. Limbah itu Rasulullah betakun pulang. Jibril, jar Rasulullah, betakun nih. Ini masalah fi zikri abwabin nar. Rasulullah betakun, berapa garang Jibril lawangnya neraka tu berapa? Ujar Rasulullah nih, Jibril, kisahakan pang, neraka tu lawangnya tu berapa? Kita rancak mengisahkan lah. Neraka itu kan lawangnya tujuh. Tujuh huruf. Apa tujuh? Tujuh pintu. Nah, tujuh huruf jua bandingannya dalam surah Fatihah tu kadada hurufnya. Di surah Fatihah tu shin kadada, zai kadada, kha kadada. Yalah. Banyak nang kadada lah. Lihat ya kena, sa kadada. Kadada di situ hurufnya. Di suratul Fatihah tu tujuh huruf kadada. Fatihah itu memiliki tujuh ayat. Bandingannya neraka tu tujuh pintu. Lalu kenapa? Ujar malaikat Jibril mengisahkan nih, sebagaimana nang difirmanakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Hijr. Bismillahirrahmanirrahim. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsumun minar rijali wan nisa. Ini sambungannya nah. Padahal ayatnya apa? Likulli babin minhum juz'un maqsumun. Jahannam itu, jar Allah, memiliki tujuh lawang. Tiap lawang itu, likulli babin minhum juz'un maqsumun. Itu sudah ditantuakan setiap lawang itu orang-orang nang memasukinya. Sudah ditantuakan orang-orang nang memasukinya. Sudah ditantuakan siapa-siapa nang memasukinya. Itu Allah sudah mengisahkan di dalam Al-Quran. Jadi pintu neraka ini gasan nang ini, pintu neraka nang ini gasan nang ini. Sudah ada, ketentuannya sudah ada. Sudah. Ruwiya an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sa'ala Jibril alaihi salam, akanat abwabuha ka abwabina hazihi. Lalu Rasulullah tu meriwayatakan nih, beliau pulang betakun lawan malaikat Jibril, ujar Rasulullah betakun nih, ya Jibril, Akanat abwabuha ka abwabina hazihi. Ujar malaikat, ajar Rasulullah, pintu neraka itu, Jibril, apa sama, jar Rasulullah, nang kaya lawang-lawang kita berataan? Rasulullah betakun, Jibril, jar Rasulullah, apakah lawang-lawang neraka itu sama dengan lawang-lawang kita berataan? Samalah? Ujar malaikat Jibril, qala la walakinnaha maftuhatun. Kada, wahai Rasulullah, hai, jar Jibril, kada, kada sama. Inya pintunya tu dalam keadaan terbuka. Jadi neraka tu lawangnya terbuka aja tarus. Kada sama kaya lawang kita, kada. Jadi pintu neraka itu, Jibril, apa, Rasulullah, ya malaikat Jibril, selalu terbuka. Ba'duha asfalu min ba'din. Nah, lawang lawan nang sebutingnya itu, itu lawang nang sebuting itu lebih randah, wahai Rasulullah, dibanding lawan-lawan, apa, pintu neraka nang sebutingnya. Jadi rupanya kaya ini, betinggi, berandah, berandah, berandah kaitu, tapi selalu terbuka. Dikisahkan leh, apa, malaikat Jibril Rasulullah nih. Berapa, malaikat Jibril, jar Rasulullah, jaraknya pintu neraka ke pintu neraka ke sebuting ini berapa jaraknya? Minal babi ilal bab masiratu, apa, sab'imi'ati sanatin. Apa, lawang ke lawang itu, wahai Rasulullah, jar malaikat Jibril, jaraknya itu 700 tahun perjalanan. Jadi lawang sebuting ke lawang sebuting itu 700 tahun. Itu jaraknya. Kullu babin minhuma, minha asyaddu harran minalladzi yalihi sab'ina di'fa. Pintu napa, setiap lawang tu pulang, wahai Rasulullah, jar malaikat Jibril, panasnya itu dibanding lawan nang sebuting nintu 70 kali lipat. Jadi neraka nang ini, wahai Rasulullah, lawan neraka nang ini, pintu nang ini lawan pintu nang ini, itu 70 kali lipat pulang bedanya. Lalu Rasulullah betakun, betakunlah malaikat Jibril, ujar Rasulullah, qala alaihi salam, lalu Rasulullah bersabda, Jibril, jar Rasulullah, man sukkanu hazihil abwab, jar Rasulullah, Jibril, aku betakun, siapa urang nang di pintu-pintu tu, siapa? Nang, apa, berdiri, nang bertahan di pintu-pintu tu siapa? Artinya siapa-siapa nang masuk ke situ, malaikat Jibril, nang sudah berdiri ni nah. Kan lawangnya kan terbuka. Masuk neraka tu kan kena kita setelah kiamat kalo. Neraka itu kan kita masuk ke sana tuh, sekarang ini ada azab kubur. Cuman bayangan masuk neraka dan masuk surga itu sudah ada. Masuk neraka dan surga itu kena setelah kiamat. Arti setelah kiamat itu setelah menjalani pengadilan-pengadilan akhirat. Jadi saat ini berdirian dahulu di muka pintu tuh. Makanya jar Rasulullah betakun, Jibril, man sukkanu hazihil abwab? Siapa, Jibril, nang sudah berdiri di hadapan lawang-lawang itu? Siapa-siapa, Jibril? Qala ammal bab al asfalu fafihil munafiqun, jar Jibril, wa man kafara min ashabil maidah wa alu fir'aun wasmuhul hawiyah. Ujar malaikat Jibril, lawang nang paling bawah ni nih, wahai Rasul, di lawang nang paling bawah, ujar malaikat Jibril, itu sudah berdiri, berdirian Rasulullah ai. Tinggal masuknya aja lagi, ini sudah terbuka. Sudah terbuka. Siapa? Munafiqun, orang-orang nang munafik. Wa man kafara, daripada golongan orang-orang nang kafir. Siapa? Min ashabil maidah. Dari golongan siapa? Apa ashabil maidah ni? Ialah golongan nang taumpat golongan Fir'aun nang mangaku Tuhan. Nang itu apa ngarannya Jibril? Lawang neraka itu apa ngarannya? Wasmuhul hawiyah. Hawiyah, wahai Rasulullah, ngarannya. Lawang itu hawiyah. Itu gasan orang-orang munafik, orang-orang kafir, orang-orang nang maumpati Firaun. Selamat dulu aku, jar, kada mungkin aku ke situ. Kena dulu. Pahamlah tentang munafik. Siapa-siapa golongan Firaun. Makanya kita ni walaupun kada mengaku Tuhan, tapi perbuatan, sifat, gawian ni banyak aja kita ni nang diam-diam mengaku Tuhan, pahamlah? Nang diam-diam seolah mengaku Tuhan, mendahului. Makanya sifat-sifat nang kaya ujub, sum'ah, takabur, riya, itu sifat nang harus dijauhi sebujurnya. Ujub, sum'ah, takabur, riya, sombong, ujub, kagum lawan diri sorang. Inya sum'ah, merasa. Itu sifat Allah. Maka kita jangan memiliki itu. Kada boleh. Bila kita memiliki itu, sombong aja. Maka itu sifatnya Allah. Nah, walaupun kita kada mengaku Tuhan, tapi kita memiliki sifat nintu, kaya apa kisahnya? Sebuting dahulu lawangnya ini nih. Nang kadua pang, wahai Jibril, di neraka nang kadua nintu siapa-siapa, wahai Jibril, jar Rasulullah? Wal babu tsani fihil musyrikuna wasmuhul jahim. Nang kadua, wahai Rasulullah hai, jar malaikat Jibril, di dalamnya itulah ada orang-orang musyrik. Orang musyrik nang masyarikatakan, pahamlah? Mensyarikatkan Allah. Ujar Allah, jangan manggawi nang kaya ini. Ujarnya kada mauntungakan, inya nang ampun, inya nang digawinya, ampun Allah tadi dilanggarnya, itu kada menyekutuakan lah ngarannya. Nang wadah kita berdoa hanya minta kepada Allah, nang memberi pertolongan hanya Allah, nang memberi kita keselamatan hanya Allah, segala-galanya ampun Allah, nang memberi rezeki hanya Allah. Sekalinya kita ada apa, menggawi atau maulah sesuatu nang seolah-olah kada berharap lagi lawan Allah, kada masyarikatakan nang ngarannya. Itu neraka nang kadua, wahai Rasulullah, jar malaikat Jibril. Tadiam Rasulullah. Apa ngaran neraka itu, wahai Jibril? Ujar malaikat Jibril, wasmuhul jahim. Itu neraka jahim, wahai Rasulullah. Neraka jahim. Hurufnya apa, Pak? Tadi apa? Ha, wi, yah. Iyalah. Iyalah. Jahim. Ada huruf ha. Ada huruf jim. Ha, ya, mim. Jim ada lah di Fatihah? Hah? Baca, kena. Lihati. Ada lah jim tu di Fatihah, ada lah? Kada ada kalo. Makanya urang nang jadi imam, jurang apa, pasihakan Fatihahnya bujur-bujur hurufnya. Makhrajnya dilihat. Di situ ada tujuh huruf nang jangan tabaca. Jimnya kadada. Inya. Nang katiga pang, wahai Jibril, jar Rasulullah, wal babu tsalis fi sabiuna. Nang katiga pang, ya Rasulullah, apa, wahai Jibril, jar Rasulullah, habarakan lawan aku siapa-siapa nang badiam di situ. Oh, sakalinya fi sabiuna, urang nang manyambah berhala. Siapa nang manyambah berhala? Nang maumpatinya siapa? Menyembah berhala, manuhan-nuhanakan berhala. Apa ngaran neraka itu, oh Jibril, jar Rasulullah? Wasmuhus saqqarun. Namanya Sakor. Neraka Sakor. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maghdu, agen. Di situ ada qalqalah sugro. Jangan makdu, bila makdu, qaf kena. Sakor itu hurufnya sin, qaf, ra. Qafnya adalah di Fatihah. Kadada kalo? Nah, inya adalah qaf tu di Fatihah, kadada kalo? Makanya maghdu, dot. Maghdu. Muntung kaya ini ja guru bani, nah, nya apa tajwid tu menyambat dot tu. Lu. Nah. Agen. Ghairil maghdubi 'alaihim. Karena qafnya itu kadada, karena sakor itu ada qaf, qafnya. Iyalah. Nang kaampat pang Jibril, jar Rasulullah. Nang kaampat, apa ngaran lawangnya? Wal babur rabi fihi iblis wa man tabi'ahu wal majus. Nang kaampat itu, wahai Rasulullah, jar apa, jar malaikat Jibril, adalah orang-orang napa di situ ada iblis. Apa iblis? Ablasa. Ablasa. Iblis itu kan asal katanya ablasa kalo. Ujar bahasa kita tuh koler. Enggan. Nang kaampat itu Rasulullah ai, jar malaikat Jibril, adalah di situ ada iblis. Iblis saja kah? Wa man tabi'ahu al majus. Dan orang-orang nang, wa man tabi'ahu, orang nang meumpatinya. Jadi kada iblis saja kada, pasukan-pasukannya umpatan ka situ jua. Siapa-siapa nang umpat kelakuan iblis, taumpat tu di situ inya. Itu jakah nang mendiami itu? Kada. Wal majus, jar Rasulullah, apa jar malaikat? Orang-orang majus, majusi. Siapa orang-orang majusi ini? Bahasa Arabnya apa? Majus, majasa. Siapa ini? Ialah orang nang menyambah api. Kena api dimemuliakan, api dianuakan, ada sedikit-dikit api nang dianuakan, dimuliakan, ya lah. Anu, cari kembang api. Nah, uma bangga, kadada kah lain pada api itu? Tar, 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 kena, ya lah. Kaum siapa itu ya? Majusi. Api nang dijalakan, panjang umurnya, tiup lilinnya. Apa dianuakan? Api. Kadada kah lain pada api itu? Jangan nang baik-baik aja pang. Api jadi kebanggaan. Betulis di situ pulang. 70 tahun sudah main api aja masih. Kaya apa ya? Kaum Majusi itu ialah kaum nang membangga-banggakan api, paham lah? Itu Majusi. Ini kita ini berbicara konteks Islam, konteks hukum Islam. Jadi jangan tersinggung. Nang orang-orang nang pakai lilin, mau petasan itu jangan tersinggung. Kita ini bicara dalam konteks Islam. Inya handak makai itu terserah inya. Nang tersalah itu kita nang umpat inya. Makanya orang Yahudi dan Nasrani itu sanang hati masih, karena ujar orang Yahudi dan Nasrani, kami ini kada pernah umpat kelakuan ikam. Kalau buhan ikam kada kami bawa gitu, umpat kami ai sudah. Ya. Jadi Majusi itu ialah kaum golongan nang membangga-banggakan api. Cari anu, api dianuakan, sebujurnya api itu ditakutani. Ya kalo tah? Wah, nukar kena. Amun kambangnya aja pang api, sudah api, api bakambang pulang. Kaya apa kisahnya nih? Jaka murah sabuting, jaka disedekahkan ka masigit, kada uyuh buhannya nang bajalan kuriak-kuriak nitu ya lah. Baya cari, ya sedekahakan tadi. Jadi di situ ada iblis. Di golongan keempat tu ada iblis dan pengikutnya. Wa man tabi'ahu, dan pengikutnya. Dan di situ jua ada golongan Majusi, ialah orang-orang nang manyambah api. Arti manyambah itu kalau mau bebingkut tangan, menyembah anu, tak, itu kada. Kaya apa membanggakan api, sulah api lah jadi idolanya kaya itu nah. Siapa ngaran, apa ngarannya Jibril, jar Rasulullah? Ngarannya tu apa? Neraka itu apa ngarannya Jibril nang apa, lawang nang kaampat tu? Wasmuhu Laza, jar malaikat Jibril. Namanya lah Laza. Lah, Laza. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzi, zal. Bukan za. Siratal ladzina, ladzi di ujung ilat. Ilat tu apa, muntung kada takantup, andakannya antara sasala gigi, gigi atas, gigi bawah, di situ ada ilat, tapi jangan tatutup munnya ladzi. Takazim pulang, ladzi. Jadi kada takantup. Siratal ladzi, di ujung banar. Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Laza, za. Adalah di Fatihah huruf itu? Hah? Adalah di Fatihah? Nya tujuh huruf di Fatihah tu nang kadada. Laza. Wal babul khamis fihil yahudu wasmuhu Khatamah. Nang kalima pang Jibril, jar Rasulullah, apa ngaran lawangnya? Siapa, siapa, siapa di situ? Ujar malaikat Jibril, jar Rasulullah, di dalam neraka nang kalima itu fihi yahudu, urang-urang Yahudi. Urang Yahudi, Yahudi itu Kristen kada, Katolik kada, Hindu kada, Buddha kada, cuma kada tahu di agama. Ya, jar urang bahari itu kada, kaya kada beugama jar urang bahari. Urang bahari kaya itu menyambat, uma kakanak nintu. Kaya kada beugama jar urang bahari. Han, urang bahari kaya itu menyambat, kaya kada beugama jar urang bahari. Kadanya agama pang, uma nintu jar urang bahari, kada tahu di ugama lalu. Bahari, nya kada tahunya lalu, sopan santun kadada, hak urang ya hak surang, hak surang ya hak urang itu. Itu Yahudi. Apa ngaran apa? Lawangnya itu siapa lawangnya? Ujar malaikat, wasmuhu Hutamah. Lawang itu ngarannya Hutamah. Hutamah. Berapa sudah? Lima. Sudahlah. Betakun pulang Rasulullah, ujar Rasulullah, Jibril, nang kaanam pulang kisahakan lawan aku. Wal babus sadis fihin nasara, nang kaanam itu, wahai Rasulullah, adalah urang-urang Nasrani, Nasara. Urang Nasara, Nasrani. Apa ngaran lawang itu, jar Rasulullah? Wasmuhu Sa'irun. Ngaran itu Sa'irun. Itu lawang nang kaanam. Limbah itu, nang kaanam sudahlah. Batakun pulang Rasulullah. Jibril, jar Rasulullah, Enam sudah. Inggih, wahai Rasulullah ai. Sabuting lagi, ujar Rasulullah. Apa, malaikat? Wahai Jibril, jar Rasulullah, nang katujuh pang, malaikat Jibril, siapa-siapa di situ? Rasulullah batakun itu, tadiam malaikat Jibril, tatunduk. Jibril, jar Rasulullah, faqala alaihi salam, ya Jabrail, lima la tukhbirni an sakkanil babis sabi'i. Jibril, jar Rasulullah, kanapa ikam diam, jaka ibarat nih? Kanapa ikam badiam maka batunduk, napa? Hai Jibril, jar Rasulullah, ya Jabrail, lima la, apa, tukhbirni an sukanil babis sabi'i. Kanapa ikam kada mangisahakan aku, jar Rasulullah, wahai Jibril, siapa-siapa penghuni neraka nang ketujuh tuh? Siapa-siapa urangnya? Faqala ya Muhammad, atas'aluni anhu. Jadi jar malaikat Jibril, Rasulullah, pian ni batakun masalah neraka nang ketujuh kah? Apa jar Rasulullah? Faqala bala ya Jibril. Iih, wahai Jibril, tentu jar kita aku ni handak batakun. Tadiam pulang malaikat Jibril. Jibril, jar Rasulullah, kanapa ikam kada manjawab? Aku ni batakun. Tatunduk malaikat Jibril. Dalam satu riwayat, malaikat Jibril mangisahakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul," jar malaikat Jibril, "ulun kada sanggup mangisahakan." Ujar Rasulullah, "Kanapa, wahai Jibril, ikam maka kada sanggup mangisahakan?" "Ulun indah," jar malaikat Jibril, "pian sakit hati." "Bila pian sampai sakit hati?" "Bala, wahai Rasulullah." Artinya napa? Musibah barataan. Allah nang goncang bila Rasulullah pian sakit hati. Tapi apa jar Rasulullah? "Kisahakan, wahai Jibril, nang katujuh tu siapa-siapa urangnya?" Lalu malaikat Jibril batakun, qala, "Ya Muhammadu, ahlul kabair min ummatikal ladzina matu wa lam yatubu," jar malaikat Jibril. "Wahai Jibril," jar Rasulullah, "sampaiakan." Ujar malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah, di neraka nang katujuh itu ialah orang-orang," kada langsung malaikat Jibril menyampaiakan, diputar-putar malaikat Jibril, "ahlul kabair, wahai Rasulullah." Siapa itu? Orang-orang nang baulah dusa ganal. Dari siapa, malaikat Jibril, jar Rasulullah? Orang-orang nang mana nang baulah malaikat dusa ganal ini, siapa-siapa inya? Dari mana inya? Itu buhan siapa? "Min ummatika," jar Rasulullah, "daripada umat engkau, wahai Rasulullah." Tadiam Rasulullah. "Alladzina matu wa lam yatubu." Malaikat Jibril kada handak langsung. Malaikat Jibril, inya itu Rasulullah meninggal. Tapi inya tu wa lam yatubu, belum sampat inya bertaubat. Meninggal inya, belum sampat inya bertaubat. Tadiam Rasulullah. "Makanya ulun indah, wahai Rasulullah," jar malaikat Jibril menyampaiakan, "kena pian sakit hati." Siapa, malaikat Jibril? "Umat pian." "Hah?" jar Rasulullah, "Umatku kah, Jibril?" "Inggih, inya tu meninggal, ya Rasulullah ai." Jar malaikat Jibril, "Ummatikal ladzi matu wa lam yatubu." Inya tu meninggal, inya belum sampat bertaubat. Artinya diberi keringanan nih malaikat Jibril ni. Artinya kada terlalu menyakitakan hati Rasulullah. "Oh, berarti ada aja umatku ni kan kena meninggal belum sampat taubat." Apapun dosa, meminta ampun kepada Allah, minggu dulu bisa sampaikan nih, Allah maampuni. Tapi hati-hati nang bakaitan lawan makhluk. Dan hati-hati urusan kita lawan Allah, dosa-dosa bersangkutan Allah, Allah ampuni. Hati-hati tentang dosa kita lawan kuitan, lawan urang. Hati-hati banar ini. Biar kaya apapun ikam. Karena sudah banyak riwayat itu mengisahkan, amun masih ikam Nauzubillah, pelaku maksiat nang kaya apa, taubat, Allah ampuni. Amun masalah lawan urang dan kuitan, kada kawa Allah. Kada kawa. Karena ridhanya Allah tu tergantung ridha kuitan. Amun kuitan, jangankan kada maampuni, kada ridha aja. Kada ridha aja. Aku kada ridha lawan ikam. Kada usah menyambat dunia akhirat. Aku kada ridha lawan ikam. Allah kada ridha jua. Sia-sia apa nang surang gawi. Pahamlah? Dusa nang mana? Makanya Jibril, Jibril, jakanya bataubat ya Rasulullah ai, kada masuk ka sini pang kada. Limbah mandangar nintu, mandangar umat pian lah ya Rasulullah ai, jar malaikat Jibril, nang masuk neraka ni umat pian. Fakharran Nabiyyu alaihi salam mughsyiya alaih. Limbah mandangar nintu, tasungkur Rasulullah tu pingsan tahulah. Siup Rasulullah, langsung pingsan mandangar, mendangar umat pian ya Rasulullah ai. Ujar malaikat Jibril, nang masuk situ umat pian, langsung Rasulullah pingsan. Nah, inya Rasulullah memikirakan umat ini sampai melihat Rasulullah tu pingsan, malaikat Jibril ini kebingungan, merasa berdosa, merasa salah, macam-macam pang rasa. Malaikat Jibril ini macam-macam dah pang rasa. Apa nang kuperbuat, jar malaikat Jibril? Rasulullah pingsan mandangarakan habar malaikat Jibril. Pingsan. Kaya ini rasa salah malaikat Jibril, kaya ini salah, kaya ini salah rasanya. Serba salah. Ditunggu ulih ke malaikat Jibril. Falamma afaqa qala alaihi salam, "Ya Jibril, azamat musibati wastadda khaufi, ayadkhulu ahadun min ummatin nar," jar Rasulullah. Limbah Rasulullah terbangun daripada pingsannya, lalu Rasulullah tu bersabda, ujar Rasulullah, "Ya Jibril," ujar Rasulullah, "Wahai Jibril." Ni babangun siup pingsan ni Rasulullah, "Ya Jibril, azamat musibati." Ganal banar Jibril musibahku, jar Rasulullah. Padahal bukan musibah sidin, musibah umat. Umat nang babuat, umat nang manggawi. Ujar malaikat, apa jar Rasulullah, "Aku nang kana musibah, wahai Jibril ai. Musibahku ini. Ganal banar musibahku." "Azamat musibati," jar Rasulullah, "ganal banar Jibril ai musibahku nah." Kanapa? "Wastadda khaufi ayadkhulu ahadun min ummatin nar," jar Rasulullah. Aku, jar Rasulullah, wahai Jibril ai, khawatir nah lawan diriku nah. Kanapa khawatir? "Ayadkhulu ahadun min ummatin nar." Khawatir banar, jar Rasulullah. Apakah akan masuk, wahai Jibril? Umatku ni ke neraka ni masuk kah, wahai Jibril? Itu Rasulullah betakun. Sakali pulang ni betakun, kan dikisahkan malaikat Jibril. Umat pian, wahai Rasulullah ai, nang kada sampai taubat. Jadi ujar Rasulullah, "Jibril, ganal banar musibahku, Jibril ai nah." Menangis malaikat, Rasulullah ni menangis. Betakun pulang sidin kaya kada percaya. "Jibril," jar sidin, "ayadkhulu ahadun min ummatin nar?" Bujurkah jar kaya batu umatku kah, Jibril, nang masuk ka neraka tu umatku kah? Betakun pulang sakali ni nih. Apa jar malaikat Jibril menyahut? Qala Jabrail, "Na'am, yadkhulu ahlul kabair min ummatika." Jar malaikat Jibril, "Bujur ya Rasulullah, bujur. Nang masuk neraka itu, nang gana bebuat dosa ganal itu, umat pian." Sampai dua kali sidin betakun nih. "Umat pian ya Rasul," jar itu, "bujur kah Jibril?" "Inggih." Limbah itu mendangar betakun nang kadua, apa pulang Rasulullah? Summa baqiya Rasulullah alaihi salam wa baqiya Jibril li bukaihi. Rasul mendangar nang kadua tu manangis pulang sidin. Manangis sidin. Mendangar nih, tadi betakun Jibril sidin, "Bujur lah Jibril, umatku lah Jibril nang masuk neraka tu?" "Inggih ya Rasul." "Kada Jibril, umatku jua lah?" "Inggih ya Rasul." Sakali pingsan sidin, sakali napa sidin? Menangis sidin nah, menangis banar sidin lah. Wa baqiya Jibril li bukaihi. Lalu sidin betakun, kenapa malaikat Jibril ini manangis jua? Manangis jua, apa? Wa bakiya Jabrailu li bukaihi. Manangis jua malaikat Jibril malihat Rasulullah manangis nang kadua. Pertama sidin pingsan, nang kadua sidin manangis, batakun. Lalu jar Rasulullah nih, wa qala alaihi salam, "Ya Jabrail, lima tabki anta wa anta ruhal amin?" Jibril, jar Rasulullah, ikam menangis kenapa? Ikam kenapa jua menangis? Kalau aku ni Jibril menangis mengganang umatku. Aku ni manangis memikirakan umatku. Ikam manangis kenapa? Jar Rasulullah betakun ya malaikat Jibril. Maka ikam itu anta wa anta ruhal amin. Maka ikam itu apa? Malaikat nang terpercaya. Bapa ikam manangis jua? Apa jar malaikat Jibril menyahut? Qala Jabrail, akhafu an ubtala bima ubtuliya bihi Harutu wa Maruta wa Marutu fahuwa allazi abkani. Ujar malaikat Jibril, ulun takutan wahai Rasulullah, takutan banar lawan diuji. Kenapa? Sesuatu ujian tu takutan. Nang mana malaikat Harut wa Marut, maka itu membuat aku menangis. Aku takutan jua Rasulullah ai. Takutan banar aku diuji jua. Apa jar Rasulullah? Fa auhallahu ta'ala, ya Jabrail, wa ya Muhammadu inni ub'idu lakuma minan nar, walakin la ta'mana min azabi. Lalu Allah mewahyuakan, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Jibril, wa ya Muhammadu, dan hai Muhammad, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni ub'idu lakuma minan nar. Aku akan menjauhkan bu gasan ikam berdua ni nah. Apa kujauhkan? Dari neraka, minan nar. Walakin la ta'mana min azabi. Tapi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan ikam berdua merasa aman dari siksaku. Aku jauhakan ikam dari neraka berdua ni nah. Tapi jangan hidup ni merasa aman nah. Ini tamsil sebujurnya gasan kita. Paham lah? Jangan merasa kada berdosa. Oh, bakisahnya tahu ilmu ini, oh, ini rasa ahli neraka, apa ahli surga rasanya. Jangan, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan. Makanya hakikatakan apa, bayangakan kita ini, memang kita ini ahli pendosa, kita ini banyak dosa sebujurnya. Itu tujuh apa, tujuh pintu neraka nang disediakan Allah, nang dihidupakan sudah 3000 tahun. Mudah-mudahan menjadi pengetahuan kita lah dan menjadiakan taguran gasan kita berataan nih. Artinya apa? Andai kita pelaku berbuat nang kada baik, ayo sudah. Kada takutankah kena dengan azab? Kada takutankah lawan mati? Jangankan masalah neraka, kita dikubur aja gin siksanya luar biasa. Nah, ulah nah nikmat. Kalu pang kena dikubur, kena ada bacaannya supaya bagus, kada, nya gawiannya di dunia ni jua. Mudah-mudahan kita dibimbing Allah untuk kebaikan, jauhi maksiat lah nang kada baik, gawi nang bagus, apa nang disuruh Rasulullah, jauhi apa nang dilarang Rasulullah. Rasulullah tu cinta lawan kita ni berataan. Rasul tu sayang lawan kita ni, sidin menunggu kita tahulah sebujurnya. Sidin merinduakan kita, sidin tu handak takumpul lawan kita. Makanya sidin tu napa? Nang jadi ummati, ummati, jadi umatku mana, umatku mana. Mencari tahulah sebujurnya Rasulullah. Itu kecintaan Rasulullah lawan kita. Mudah-mudahan menjadi ilmu nang bermanfaat apa yang kita pelajari malam inilah. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat. Kita niatakan minggu akan datang kita menuntut pulang, belajar. Mudah-mudahan menjadi bekal kita untuk selamat dunia dan akhirat, membawa kepada orang tua kita, guru-guru kita berataan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.